Vantung gam sungah a neu pen nangawn in John sangin a lianzaw hi. Tuni-a Topa Jesu in ah hong hilh a mai kammalte, Topa Jesu hong pulak lungdamna thu eite in ah lungngai khawm dingin ah lungdamna nipi ni, Gaudete Sunday ci-in ah i pawlpi in ah hong bawlsak hi. Gaudete, lungdamna. Lungdamna tawh kisai in ah i ngaihsut ding thu tampi tak om hi. Lungdamna pen leitung gualnopna a sa, leitung nopsakna a sa tampi tak om hi hang. Tua ahih manin ah leitung nate, leitung vante, leitung thu le late nei-in, thei-in nungta lehang lungdam ding, lungnuam ding a kisa mi tampi tak om hi hang. Tua ahih manin ah leitung nate, leitung thute, leitung vaite ah hanciamin thu ngen man lo liangin, kikhawm man lo liangin, mawhsut man lo liangin, Topa Jesu siangtho pumpi sang man lo liangin, leitung nate tawh a buai, leitung thu le la tawh a buai, leitung vante, leitung nate, leitung vaite tawh a hun a beisak mi tampi tak om hi hang. Lungnopna ngah ding, lungdamna ngah ding kisa kha in ah leitung nate, leitung thute, leitung vaite sungah lungdamna, lungnopna a zongte ahi uh hi. En ah tuni-in leitung vai ah, leitung thu ah, leitung nate tungah lungnopna a ngah, lungdamna a nei kuamah om nai lo hi. Leitung nate hangin, leitung vaite hangin, leitung thu hangin ah ka lungkim ngiat ei, ka lungdam ngiat ei, kicing ta ei a ci hih leitungah kuamah om nai lo hi. A hang in ah en a ngah ding kisa, a nei zo ding kisa i hih manin ah kuaman ngah nai kei ta leh ken hanciam leng ngah zo ning. Kuaman nei nai kei ta leh ken hanciam leng nei zo ning ci kha in ah tuni-in ah lungdamna, lungnopna pen leitung vai ah, leitung nate ah, leitung thute ah a kimu zo ding, a kingah zo ding, a nei zo ding kisa kha in ah ei Khristiante nangawn a palang tam mahmah hi hang. Tua ahih manin tuni lungdamna man taktak, lungnopna man taktak i cih pen Topa Jesu sungah i nuntakna, Topa Jesu tungtawna Pasian in ah eite tungah hong lah, hong piak thuman thutakte le Topa Jesu ama si le ama sa siangtho pumpi ne-a i sungah Khristu tawh nuntak khopna pen lungnopna taktak, lungdamna taktak hi cih pen tuni-in ah a thakin ah i muh ding i pawlpi in ah a deih ahi hi. Tua ahih manin ei le ei kidot ding pen ka upna sungah lungdamna ka nei hiam? Pasian thu sungah lungdamna ka nei hiam? Ka upna le Pasian thu sungah lungdamna ka nei hiam? Tuni-in ah ei le ei i kidot ding kisam ka sa hi. Nung nipi ni-in ah zong mawhsutna thu limtakin ah gen hi hang. Pasian na, Pasian deihna, Pasian thu sungah mawhmaina a ngah khinten aana lel bangin ah Pasian na kisem lo hi. Aana lel bangin ah Pasian thu kizui lo hi. Aana lel bangin ah kinungta lo hi ci-in ah nung nipi ni-in ah pulak khin hi hang. Tua leh aana lel lo banga Pasian thu bang hangin a kinuntakpih hiam? Suakta taka Pasian thu sungah bang hangin ah kinungta sese hiam? Tuni Adventu nipi thumna ni-in ah Khristu sungah, Pasian thu sungah i upna tawh Pasian in hong piak lungdamna om hi, lungnopna om hi. Tua a theite in tua banga lungdamna, lungnopna a neih lam uh lungmuang takin sangin tua tawh nungta uh ahih manin ah Pasian na a sep ding uh pen amau le amau aana lel banga kituat lo. Pasian deihna a sep uh pen zawhthawh thu a kisawl banga ngaihsun lo. Pasian na a sepna uh pen, Pasian thu a zuihna uh pen suakta taka teel a, lungkim taka teel a, semin, zui-in a nuntakna uh tawh Pasian thu sungah lungnopna man om hi, lungdamna man om hi ci-in ah a nungtate uh ahi hi. Tua ahih manin thuzui nu le pa u le naute in i upna tawh tua ciang Sacramentute sanga i nuntakna ah ken tua bangin upna sungah, Pasian thu sungah, Sacramentute sungah lungdamna a om lam ka thei bek hiam? Lungdamna, lungnopna Pasian sungah hi. Sacramentute i sanna tawh lungmuanna, lungdamna, lungnopna kicing hi ci-in ah ken ka thei bek hiam? Tuni-in a ngaihsut lungngaih ding kisam ka sa hi. Bang hiam cih leh a neu a lian in ah kituisawp, mawhsut, siangtho pumpi sang, Christmas hanthawnna ngah, kitenna Sacramentu sang. Ahi hang a tua sungah lungdamna a om lam, tua takah lungnopna a om lam, lungdamna le lungnopna pen Pasian kiang pana hong pai hi cih pen thei mel lo a, thungenngen a kikhawmkhawm, i tate tuisawp pong, hi takah mi tampi tak om hi hang. Tua ahih manin ah tua banga i nuntakna bangzah ta gentheih huai hiam cih tuni Lai Siangtho in ah hong musak nuam in ah hong lak tawh kibang ka sa hi. Tuni Tuiphumpa Johan pen thong sungah ahi hi. Tuiphumpa Johan pen thong sungah kimanin thong kia om ahi hi. Tuiphumpa Johan pen bang hanga thong a kia, bang hanga thong sungah kimana om zenzen? Zukham a mawtaw hawlin kiman maw? A zi a ta vua a 911 mek a kimana thong kia maw? Ahih kei leh online pana maw taw, ciaphiante dan ma zuau gen maw taw, huaihamna tawh mi neihsa teng guksak a, kithei in kimu in thong a kikhum maw? Tuiphumpa Johan pen a man gen, a man banga gamta, a man banga sem ahih manin ah Herod kumpipa in zadah in ah man in ah thong ah a khum ahi hi. Ahi hangin ah Tuiphumpa Johan pen thuman gen a, a man sem a, tua hangin ah thong kimanin thong a kiat hang, thuman thutak pen bangci, kiman thei lo, thong a kikhum thei lo. Kei a genpa hong man thei mah nuteh, kei a genpa thong sungah hong khum thei mah nuteh. Ahi hangin ah thuman thutak ka gen nadingin, a man banga ka sep nadinga lungnopna hong pia, ka lungnopna pen man thei lo ding hi uh teh, susia thei lo ding hi uh teh. Tuiphumpa in tua a lak ahi. Tuni-in ah ei amah tawh kilehbulh hi hang. Ei bel thong a kia lo, thong sungah bel hong kikhum lo. Ahi hangin ah bangci, thong kiate sang hehpihhuai zaw. Pasian thu sungah lungnopna om hi cih thei thei lo. Pasian in a hehpihna sungah lungdamna om hi cih thei thei lo. Pasian i itna hehpihna sungah lungdamna om hi cih thei thei lo. Tuiphumpa Johan pen Pasian thu sungah lungdamna om hi. Pasian itna hehpihna sungah lungnopna om hi. Pasian thu sung bekah bang ci, lungdamna, lungnopna le khamuanna om hi ci a, aman thuman thutak genin, thuman thutak pulakin, a manin a gamta sem ahih manin ah kimanin thongah kikhum hi. Eite ahih leh thongah kikhum lo napi in thongkiapa sang bang ci, genthei zaw, thongkiapa sanga hamsia zaw, thongkiapa sanga hehpihhuai zaw hi hang. Bang hiam cih leh lungnopna pen, lungdamna pen leitung nate sungah om dingsa, leitung thute sungah om dingsa, leitung vai sungah lungdamna, lungnopna ngah ding kisa a, haitat, hai om. Tua tawh lungkim. Ahih manin ah tuni-in ah thongkiapa tuiphumpa Johan in ah na maitang hong kawk a, hehpihhuai si ci a hong ci ding ahi. Hehpihhuai sam ci hong ci ding ahi. I hehpihhuaina bang hiam? Pasian thu sungah lungnopna a om lam letkhan zo lo, letkhan thei lo. I hehpihhuaina bang hiam? I san sakramentute le Topa Jesu hong puak lungdamna thu pen ei a dingin ah i lungdam nading a hangpi, i lungnop nading a hangpi ahih lam tu donga bang ci, kha mit keuh thei lo. Tu donga upna mit tawh khuadak thei lo. I upna mit tawh bang ci, khua mu thei lo. Tua i hehpihhuaina ahi. Tua ahih manin tuni tuiphumpa Johan in ah thong sung panin ah bang va dongsak hiam cih leh, nang pen hong pai ding pa mah maw, ahih kei leh a dang khat ko na lamen lai ding maw, ci sese hi. Tua pen a khiatna bang hiam cih leh, tuiphumpa Johan amah Topa Jesu hangah buai lo. Ahi hang a nungzuite buaisa pian. Bek tham lo a, tuiphumpa Johan in ah a nungzuite a lunghimawhna pen bang hiam cih leh, nang Jordan gun gei-ah dinga Topa tut nading lampi tangsak un ci a kisikkikna tuiphumpa, a man gen a, a man sem a, bang hanga nang thongah hong kikhum zenzen hiam? Messiah hong pai ta ahih leh bang hanga Messiah in nang hong honkhia lo? Messiah in ah nang bang hanga thong na kiat loh nading sem lo hiam? A nungzuite in bang ci? Tuiphumpa Johan en in ah, Messiah hong pai nai lo hi zaw a, bang ei a, tua pa pen hi nai kei leh kilawmsa hi, a dang khat hong pai lai in ah, hong pai ding in ah i lamen zaw diam? A nungzuite a lungsim uh buai ahih manin ah tuiphumpa Johan in ah, pai unla va dong sin uh a, ci a a sawl ahi. Hih tak zong tua banga a lungsim buai, a haitat tampi tak om hi hang. Thuman thutak thei gegu, thuman thutak ci a sang nuam lo. Thu hoih thupha i pawlpi sungah sakramentute tawh hong kipia gegu, a nei pipi, tu dongah a nei nai lo kisa, tu dongah a sang nai lo kisa, hih takah a buai, a haitat tampi tak om hi hang. Tuiphumpa Johan in ah tua hanga, pai unla va dong sin uh a leh, nang pen hong pai ding Messiah maw, ahih kei leh ko a dang khat na na lamen lai ding maw? Topa Jesu in na koi ci dawn? Pai unla John kiangah va gen uh. Mittawte in khua mu ta ei. Bengngongte in khua za ta ei. A pau thei lote pau ta ei. Miphakte kidamsak ei. Mizawngte tungah bang ci, lungdamna thu kitangko ta ei. Khebaite bang ci, lungdam in ah lam pai-in diang uh ei. John kiangah tua teng va gen sin uh a ci. A khiatna pen bang? Pasian in ah leitung mite hong gupkhiat nading, a vangliatnate hong zatkhiatna ah kha bek gum dinga hong pai hi lo, pumpi bek gum dinga hong pai hi lo, a nih a a gumkhia dinga hong pai ta hi. Tuni Topa Jesu i kammalte nasia mahmah hi. Mittawte a damsakpa, bengngongte khua a zasakpa, a pai thei lote paisak a, lamsak a, a diangsakpa, misite nangawn a thokiksakpa, miphakte a siangsakpa, mawhnei mite tungah lungdamna thu a tangkopa cih kammalte pen kuaman a gen thei loh kammal ahi. Topa Jesu bek in ah semin amah bek in ah a gen kammal ahi. Lam khat pan ci leng, Topa Jesu bek in ah hong pia thei, Topa Jesu bek in ah hong guan thei, Topa Jesu bek in ah tua lungdamna nei. Tua ahih manin ah John kiangah pai unla va gen un a cih ciang, a nungzuite bangah a buai, a haitat, tu laitakah Khristian tampi takte le tua lungdamna a zong, tua lungnopna a deih, thuman thutak tawh a nungtate Messiah hong tung khin ta hi. Honpa Gumpa eite a dingin ah hong pai ta hi. Ama lungdamna thu um unla sang un ci-in ah hong hilh na hi gige hi. Tua ahih manin tuni thuzui nu le pa u le naute, pai unla John kiangah na muh na zakte uh va gen un. Mittawte khua mu kik uh a, khebaite pai thei uh hi. Miphakte damsiang uh a, bengngongte in khua za-in, misite hing kik a, mizawngte tungah lungdamna thu kigen hi. Nang le kei thuman thutak adingin, a hoih a pha adingin, i upna adingin, Pasian adingin gimna i thuak ngam nai kei leh, i sungah Pasian kiang pana hong pai Topa Jesu bek in hong piak lungdamna, lungnopna a nei nai lo i hih lam hong kilang mahmah ding hi. Hong kilang mahmah hi. Tua lungdamna, tua lungnopna nei nai lo i hih manin ah Pasian deihna pen aana lel banga a kisemsak a sa alsi tampi tak om hi hang. Alsi tampi tak cih lakah topate, dama siate, pawlpi upate, nupi papite, nungak tangvalte, khangnote, nungak siangthote, tampi tak tua banga aana lel banga Pasian na a sem, Pasian thu a zui a kisa mi tampi tak om hi. Tua ahih manin tuni-in ah i sungah Topa Jesu bek in a hong piak lungdamna le lungnopna a nei nai lo kha i hih leh, ei adingin ah hih leitungah ei sanga hehpihhuai zaw kuamah om nawn lo kha ding hi. Bang hang hiam cih leh lungdamna taktak, lungnopna taktak hong piapa Topa Jesu pen i neu tungah i kituiphum a kipan sakramentu tawh sang. Nung nipi ni-in ah mawhsutna thu limtakin a gen hi hang. Mawhsutna sakramentu sangsang napi-in Topa Jesu hong piak lungdamna, lungnopna ciam thei lo, ne thei lo, sang thei lo, khansa thei lo. Siangtho Pumpi Topa Jesu si le sa piakpiakna a kibawlna Missa sungah Pasian kammalte hih teng pana bangci kitang koko ta leh Pasian in kei hong hopih ci-a khansa thei lo, Pasian in kei tuni hong hopih ei ci-a mu thei lo, sang thei nai lo. Nipi ni Missa piakpiakna ah upna kiciamna i bawl hang ei le ei a Pasian mai-ah i upna teng pulak a, a kiciam, a ki-ap a, tu dong bangci kituat thei nai lo. Pawi en banga, preitat banga Missa sungah kihel lel. Tua piatana i neih manin ah eite pen leitungah a hehpihhuai pente kisuak thei. Tua ahih manin tuni Topa Jesu in ah John kiangah pai unla va gen un. Mittawte khua mu kik uh a, khebaite pai thei uh hi. Miphakte damsiang uh a, bengngongte in khua za-in, misite hing kik a, mizawngte kiangah lungdamna thu kigen hi, ci. Nang le kei, tuni-a Topa Jesu gen, ama sepsa teng hong pulak tak ciang, kei tungah Topa Jesu in tua banga hong sem hi ve cih na upna tawh na theih kul hi. Mittawte khua mu kik uh a, khebaite pai thei uh hi. Topa Jesu in kei kha mit hong damsak a, upna mit hong keuhsakin, ka upna tawh a khuadak thei ding le ka upna tawh bangci a nungta thei dinga sakramentu hong pia hi. Khebai banga i omna, teni Lai Siangtho masa sungah bangci, a zaw nuangnuang na khukte uh ci ve. Kamsangpa Isaiah in ah mawhna sungah bangzah ta ei pen hehpihhuai a cimawh i hiam cih i mitkha tawh i bawl theih nadinga kamsangpa Isaiah Lai Siangtho masa sungah eite in ah za hi hang. Topa Jesu in ah khebaite pai thei uh hi. Nang le kei i upna tawh i kalsuanna ah i khut i khete i cih a man a hoihte sep nading munah, bawl nading munah khutzaw khezaw banga i omna pana Topa Jesu in bangci a mante a sem zo dingin damna hong pia khin ta hi. A hoihte a bawl thei dingin Topa Jesu in ah siangthona damna hong pia ta hi, a ci ahi. Miphakte damsiang uh hi, ci. Nang le kei kha thu ah, lungsim vai ah miphak banga i omna, a man le a man lo khen thei lo, a hoih le a hoih lo khen thei lo pana Topa Jesu pen bangci thuman hong puakpa, a hoihte hong piapa. Tua ahih manin ah a man le a man lo khen thei lo panin ah bangci a man thei-in, a hoih le a hoih lo a thei lo panin ah bangci a hoih thei a, eite in ah a man le a hoihte a lunggulh a deih thei, a man le a hoihte a nei thei dingin ah hong nawngkaisak hoih lohna khempeuh pen Lai Siangtho kammal tawh miphakte damsiang ta uh hi, ci. Miphak ci. Huaihamna, natna banga a nei miphak. Aya, gitlohna, miphak natna banga a neite. Thadahna, phak natna banga a neite. Cihtak lohna pen natna banga a neite. Miphakte damsiang uh hi, ci. Bengngongte khuaza hi, ci. I pu i pate in ah paunak khat ah bang gen hiam cih leh, tagah bilbing ci. Khanglui i pu i pate in maw, tagah bilbing ci. Ahi na tuni in ah tagah hi lo napi in a bilbing tam mahmah ka sa hi. Tagah bilbing pen man mah hi. Ahi hangin ah tagah lo napi in a bilbing tam mahmah hi hang. A man kigen leh za nuam lo, a hoih kigen leh za nuam lo. A man a hoih a gamtat nading, sem ding, bawl ding ci leng heh kei, thangpai kei, bawng nuak, sial nuak bang kei cihte pen bengngongte, tagah bilbingte. Ahi na tuni in ah kha thu Pasian thu ah Topa Jesu pa pen pa banga nei, Tonu Maria nu pen nu banga nei. Topa Jesu i nungzuipite tawh kizom Catholic pawlpi, Catholic siangtho pawlpi ci napi in tu dong a bang ci, kha thu Pasian thu ah bengngong banga om. Maw taw guai, Khamtung gamah thokolong cih vasa khat om ahi ve. Na thei ngei uh tam? Na thei ngei uh hia? Thokolong ci ahi ve. En leng a vasa bel hoih mahmah. A hiang a khua za lo. Tun zong hi takah US tung i cianga en leng bel ahi mahmah ding bang pengpang kei. Maw taw, en leng masu babu. Maw taw, a hiang a thokolong tawh kibang pen US a tam mahmah hi ve. Gengen ta leng gen bang lo, hilhhilh ta leng hilh bang lo. Ganhing lakah thokolong kici ahi ve. Tuni-in ah tua bangte Topa Jesu in bang ci, khua a zak nadingin damna pia khin ta hi ci. Tua hi min nang le kei Topa Jesu in hong damsak nuam, a hiang a ei pen dam nuam lo hi sese hi ve. I piatana pen maw, mu napi in a mu lo kineih, za napi in a za lo kineih, thei napi in a thei lo kineih cih bengngong mah ut zaw, mittaw mah ut zaw, khut zaw khe zaw a om nuam zaw. Hi takah tampi tak i om khak ding deih lo hi hang. Mizawng misite hing kik hi. Topa Jesu in ah i bengngonna, maw taw, i mittotna, phaknatna tawh kibang, maw taw, hoih lohna teng khempeuh a damsak bek hi lo in ah, mawhna tawh a site nangawn bang ci, a hingsak zo pa, a thokiksak zo pa hi. Tua banga kuan bawl thei, tua banga kuan hih thei? Topa Jesu lo siah, Topa Jesu lo ngal a bawl thei, a hih thei leitungah kuamah dang om lo hi. Tua ahih manin Topa Jesu sungah lungnopna nei kei lecin na lungnopna hih leitungah om nawn lo. Topa Jesu sungah lungdamna nei kei lecin hih leitungah lungdamna kician, lungdamna man na ngah nading mun dang om nawn lo. Mawhna tawh a si khinte nangawn Topa Jesu in a damsak hi, ute naute. Mawhna hanga mittawte tawh kibang, mawhna hanga bengngong tawh kibang, mawhna hanga khutzaw khezaw tawh kibang, mawhna hanga phaknatna a nei tawh kibang, tuate a damsak pa bek hi lo in ah, mawhna sungah a site nangawn bang ci, tho o ci-a a phongkik pa, a thosak pa Topa Jesu sungah lungdamna nei lo, mun dangah na zon leh nang sanga haizaw alsi om lo ding hi. Tua Topa Jesu kiang lungdamna zong lo, ama kiang ngah lo, mun dangah lungdamna ngah ding kisa na zon a, lungdamna le lungnopna na zon sawm leh nang sangah a haizaw leitungah alsi thuzui om lo ding hi. Mizawngte kiangah lungdamna thu kigen hi. The gospel. Greek pau in ah evangelium, good news. Ei pau in ah lungdamna thu kici. Jesu i ung piak lungdamna, Topa Jesu i ung puak lungdamna, Topa Jesu kiangah i san ding lungdamna. La unla ne un, la unla dawn un. Topa Jesu in ah a khawnkhong a, ama si le sa, siangtho pumpi ung piak pen en kum khat a khat vei khawng bek san sawm. Lamdang veve ka sa hi. La unla ne un, la unla dawn un ci-a, a khawnkhong a, ama si, ama sa, Pasian nuntakna, aya, en pen bang ci? Duh lo. En tua pen lunggulh lo. En tua pen i cilgial phul lo cih pen. Topa Jesu in ah vokpi mai-a suangmanpa koih tawh kibang a cih pen man semsem mawk ahi ve. I zak dah hang. Mawhsutna zong tua dan mah. I mawhna teng hong maisak nadinga Topa Jesu in bang ci? Sacramentu mawhsutna hong pia. A khawnkhong a bang ci? Topa Jesu in ah i mawhna hong maisak nuam pen, en pen ni sui nya sui mawhsut nuam lo hi ta zen lai. Topa Jesu in ah a khawnkhong a hong piak Mawhsutna sakramentu tawh kisang thei, i mawhna maina, mawhna sung pan bangci suahtakna, mawhna pana bangci paikhiatna, gualzawhna pen en tuni mawh ka sut tam ciang ngaihsunsun lai i hih leh ei sangah happy huai zaw RC thuzui leitungah mundangah om lo ding hi. Topa Jesuh in a khawnkhong a mawhsutna i mawhna hong maisak. Missa biakpiakna ah la unla ne un, la unla dawn un ci-in ah ama i si, ama i sa, Pasian nuntakna hong pia. En tua pen cilgial phul lo, lunggulhna nei lo, thupi sakna om lo cih pen vokpi mai-a suang manpha kikoih tawh a kibangte i hih khak ding pen tuni-in ah deih lo hiam? A khawnkhong a Topa Jesuh in ah mawhsutna sakramentu tawh i mawhnate hong maisak nuam ziahziah. Ei a en pen ut lo. Hih Pasian tau panin ah Topa Jesuh in ah la unla ne un, la unla dawn un ci-a ama i nuntakna ei sungah hong hawm nuam. En tua pen na leng hoih ding maw, na kei leng hoih ding maw, phamawh nai kei e, sang nai dah ni cih khawng tawh i va gamtat pen i lungsim tawng sungah Topa Jesu kiang pan hong pai lungnopna, lungdamna thei nai lo. Topa Jesu kiang pekah a kingah thei, a khawnkhongah hong piak ding lungdamna, a khawnkhongah hong hop ding lungdamna pen en nei nai lo lua cih ei le ei i kimuh ding kisam ka sa ta hi. Tua hangah Kawlte in ah, matitu cawtua, titu phawsa ci hi. A thei lote ci ta bang, mihaite cihna hi. Mihaite in bel hal ding, kan ding, nungngat ding, paisan ding. Titu phawsa, a theite in bang thei? Lungdamna thu thei. Lungnopna Topa Jesu sungah hi. A khawnkhonga bangci, Topa Jesu in ah ka mawhna hong maisak nuam. Mawhmaina aman kei hanciam loh, kei sep kul lo a, mawhmai nading aman hong sepsak a, ka mawhna teng hong maisak nuam. La unla ne un ci-a ama i a nuntakna pen kei hong pia nuam. Titu phawsa. A theite in, a umte in, tuate bangci, sangin, nuntakpih in, gualzawhpih uh hi. Tuni-in ah eite a theite lakah i pha ding, a umte lakah i pha ding, a neite lakah i hih ding pen Lai Siangtho in ah tuni-in ah eite hong zawn ahi. Tua ahih manin tuni Khristu Topa sungah a man taktak lungnopna, lungdamna, Topa Jesu in ah eite a yichin in ah Topa Jesu in hong pia lo hi. Ama i a yichin, ama i citna siamna tawh Topa Jesu in eite a khawnkhonga hong pia nuam hi. Ama i vangliatna, ama i hehpihna, hih lungdamna thu pen ei a yichin tawh ngah ni ci leng, hih takah tua bangah a yichin nei ding kuamah om lo hiang. Kei zong tua banga Pasian hehpihna le ama itna thu, lungdamna le lungnopna thu a sang dingin ah kei cikmah hun in ah qualify kisa ngei lo hi. Kei le kei kilawm in ah kimu ngei lo hi. Kei le kei Pasian hehpihna ngah dingin, Pasian thupha sang dingin ah a kilawm pen hing ci-in ah kei le kei kituat ngei lo hi. Tua pen thuman thutak ahi. Thuman thutakin bangci, khialhna panin ah hong suaktasak hi ci. Pasian mai-ah a qualify lote i hih lam, thuman thutak i hihna na muh zawh a na san zawh ciang, nang pen Pasian sungah nungta ngam pan ding. Pasian i itna hehpihna sungah lungmuanna, khamuanna kiciantaka ngah pan ding. Tua ahih manin ah tua lungdamna pen, tua lungnopna pen a puatham tawh bangci kisai nawn lo. Guahzu ta leh lah lungdam veve. Meikai ta leh lah lungnuam veve. Vot ta leh lah lungdam veve. Sa ta leh lah lungdam veve. Zawng ta leng lungdam veve. Hau ta leng zong lungdam veve. Topa Jesu in a tua banga a kip a kho, a pualam kikhelna hanga a sungah a kilumlet thei lungdamna hong pia lo hi. A pualamah thu le late bangzah ta kilumlet a, 77 veival a kikhelkhel pia zongin Topa Jesu in ah i sungah a kikhel thei ngei lo ding, a kho a kip tawntung ding lungdamna, lungnopna hong pia nuam ahi. Tuni-in ah tua ciang, tua a sen i upna tawh i muh zawh kei leh zu kham an kham a lungnuam ding kisa ding. Kham theih guih theih tawh lungnuam ding kisa ding. Lei